Юк Ирәндек буйдарында, Баймак яктарында Урал батыр эпосына һәм Мөхәммәтшә Бурангуловтың тууына 115 ел тулуга арналган халыкара сәсәндәр бәйгеһе үткәрелде. Bundan 4000 yıl elek Ural digen bababız Yaşav bilen ölüm aytaşkanda Yazmışlar bir melde Tevekellep sığıp gitken Derin oldu izlerge Hater seferge ulattan Vata sehi batırdı Ali bir kim bilmegen Kumaş menen aytırdı. Algan ki Ude sattan yılında Eyuden kıygen tavına Evde şunda Türkten ki Dağ ormanlar yeşerhin Yalan yerler yeşerhin Menge ulmez Tüp alhın Koşu hayrat nattahın Halka yırlap mutlanhın Yerden hasın düşmanlar Barı kulüp toplanhın İl hıyırga il bulur Yer hıyırga bah bulur Balkıp durur yer bulur Digen kulüp eytken Баймак калаһы һәм Баймак районы өчен узган ел Урал батыр елы, башкорт халык эпосы елы булды диергә мөмкин. Бұл эпик комарткыны халык сәсәне Мөхәммәтшә Бурангулов 20-нче буат башында Баймак тарафтарында язып ала. Башкортстандың сәсәндәр мәктәбен тергезүгә юнәлтелгән эшләрнең дәвамы ла, һөҗүмтәле бер быуыны ла бындай бәйгеләр. Эпосты башкаручы Габит Сәсән менән Хәмит Сәсәндәрнең yeğenләре был сараларда ихлас катнашты. Улар айрыуса шатлык кисергәндер, чөнки һәр ырыу бер-береһен, үз-үзләрен барлап, асылда ысынлап та иҗади, илһөяр тукымдан икәнен күрде. Үсеп килгән яшь буында тарихи картатайларының тынгыһыз йөрәге типкәнен, илһамлы каны акканын тоеп, тагы ла горурланды, тагы ла калкынды.
Яхшы һүҙҙәр әйтегеҙ, тура һүҙҙәр әйтегеҙ, сәсән яны һеҙгә йоҡон алығыҙ, сәсән яны һеҙгә йоҡон алығыҙ, сәсән яны һеҙгә йоҡон алығыҙ. Сәсәндәр, әйҙәгеҙ, һеҙ ҡайҙа? Кем ул бөгөнгө сәсән? Урал батыр эпосын бүгін кем башҡара ала? Бәйгенең йомғаҡлау кисәһенә йыйылған халыҡты тап ошо һорау ҡыҙыҡһындырҙы, тулҡынландырҙы. Сәсәндәрҙе күп күргән, уларға зирәк аҡыл, тапҡыр тел, һүнмәҫ дәрт биргән Баймаҡ ерендә ялтырауыҡ сығыштар, тоҡом телле телмәрҙәр булыуы мөмкин түгел. Әммә Сәсән исемен күтәрергә йөрьәт итеп сәхнәгә сыҡҡандарға халыҡ барыбер ихтирам менән үҙ итеп ҡарай. Мөхәммәтшә Буранғолов изге уйҙарынан башын талдырған, мәрхүм мәрхәмәләрҙең ҡола ерҙәрен китаптарға яҙып ҡалдырған. Төндәрендә тороп яҙынма, яҙынмаҫта инең тынғы бирмәй, эс кенәйгеҙ тулы хазина. Балларына ҡарап башын эйә, һәрис күжә таллары, рәхмәт инде Буранбайға, талантлы үҫә баллары. Ай, яҡари! Шүлгәнде шулай оҙатҡас, Урал халыҡты йыйҙыртҡанда. Эстәмәне тоймаған, эҙләмәне ҡурҡмаған, осорҙола кешеләр бергә тупланып, үҙ араһы юлланып, көслө ырылдар көсһөҙҙө талауында күрҙем. Яланды юл батшалары кеше затын эҙәрләп, тапҡан ерҙә берәмләп, аша башын үҫтереп, ил өҫтөндә түш киреп, кешеләрҙе буҫығытып, илатҡан осорҙа егеттә булып үлемде лә белмәнем, етемде лә күрмәнем, дөйөү илде ҡаплағас, йылдар күкте яумағас, үлем күҙгә сағылғас, миңә лә көн килер дип, минең ҡулдан килмәһә, илгә бер ир тыуыр дип, кешеләрем бер көндө шатлығымлы булыр дип, һыҙлап йөрәге һыҙған, һаңлап үҙе
Урал батыр эпосы башкорттар өчен генә түгел, дөнья мәдәниятенең кыйммәтле кумарткаһы. 5000 юллык был кубайырды тулыһын сыятлаган, сәсән теле менән башкарган кешеләребез әлегә бармак менән генә һанарлык. Борынгы әйтеш сәнгатен, хамаклау юлаһын белгән замандаштарыбызды табырга, сәсәнлек традицияларын илгә, күзгә күрһәтергә мөмкинлек бирә бундай йыйындар. Башкортстан Мәгариф министрлыгы Урал батыр эпосын башкарусы укучы балаларның бөтә республика бәйгеһен эпос менән бәйле төбәктәрдә узгара. Аза түгел, күп тә түгел, бары 4 ел. Аза түгел, күп тә түгел, бары 4 ел. Был ердәрдә, был яктарда кар урманда шаулаган. Ситтән килеп картаусылар куян төлке аулаган. Шулы сырда кайпан ягынан килеп сыккан бер аусыл. Шулы сырда кайпан ягынан килеп сыккан бер аусыл. Түгел ябай юлаусыл, мылтык тоткан ток саяскан. Түгел ябай юлаусыл, килеп сыккан бер аусыл. Бында тигән нигез кырам, авыл бында буласак. Бында тигән нигез кырам, авыл бында буласак. Үземдә мин ныктырам, гомрем бында узасак, авыл бында буласак. Аусы әйткән һүзләрне Тәңре ахры ишеткән. Аусы әйткән һүзләрне Тәңре ахры ишеткән. Кар урманды саф һүзләрне халык үзенә ишеткән. Тәңре ахры ишеткән. Бере артыннан бере халыктар күсеп килгән. Бере артыннан бере халыктар күсеп килгән. Әйтерһең лә картаусыл шулай булырын белгән. Халыктар күсеп килгән. Аусы ял иткән тавышы хәл тавы тиз йөртелгән. Аусы ял иткән тавышы хәл тавы тиз йөртелгән. Күп уйламай улым, кәлтәү тиз исемләнгән, кәлтәү тиз исемләнгән. Тарих бит ул дусларым, бүген генә язылмай. Тарих бит ул дусларым, бүген генә язылмай. Тарихка язылганы мәңгелеккә юйылмай, мәңгелеккә юйылмай, бүген генә язылмай. Мәңгелеккә юйылмай, бүген генә язылмай, бүген генә язылмай. Тайдың мұңдары йөрәгемнең түрендә. Башкортстанды данларга хаклымын тик үзендә. Сәсән теле уланы мин, нисек бүл әйтмәй түдәм мин һай. Сәсән теле уланы мин. Әйтәгез әйтәйем, барыгызга етәйем, үзем әйтеп үтәйем. Хаклагыз башкорт авылын, хаклагыз авылым йөзен. Батырдарын unutmagın, haklagın avulum yılahın, haklagın batırдар avulun. Eytihegin eyteyim, yeştergele yeteyim, yeşil yılandı boğup, мәңгелекке taşlayık, ak hujalardın yolun, gurur davam eteyik, batırdarı biz yolun, gurur davam eteyik. Batırdarыбыз хакына йыйылышып турайык. Яшьтәрне киләсәккә тугры юлга әйдәйек. Тунгатар авылыбызды гөл баксага күмәйек. Батырдарыбыз авылын гөл баксага күмәйек. Күрәтегез үлемде, танытыгыз илемде, дип фарман бергәнде. Үздәре зур диюдей Дүрт батыры килгәнде. Алыштанмы, тартыштанмы, хайла берде дигәнде. Әрәм булып коймагыз, тәүдә шуны уйлагыз. Үзегездән күчереп, берәй хайван хайлагыз. Дигәс болар яман көлгәнде. Ай батыр икәнһең, дип патшалар барыла мыскыл итеп куйганды. Кадил патша асудан Ней әйтергә белмәенсә, уйлап нитеп тормаенса, каңгыраган икән бул,
яндыраган икән бұл. Райымды күтәргән, үгідімді күлтірім. Үгіт қылған қылықты, батырдар тиіп тұрың, деп фарман бергенде. Кем ул Сәсән? Сәсән ул һүҙ оҫтаһы, шағир-импровизаторҙың башҡорт араһында киң таралған исеме. Сәсәнлек сәнғәте башҡорт халҡының бер булып ойошҡан, берләшкән дәүрендә 16-нсы быуатта ныҡ үҫешә. Сәсәндәр халыҡ шағиры һәм йырсыһы, фәлсәфәсеһе һәм уҡытыусыһы, ил халыҡ тормошонда ҙур йоғонтоһо, үҙ урыны булған йәмәғәт эшмәкәре, тарихсы. Ҡубайырҙарҙа Сәсән эшмәкәрлегенә ошондай баһа бирелә. Ханға ҡаршы уҡ булған, бейгә ҡаршы ут булған. Сәсән булмай кем булһын, Сәсәнгә тиң кем булһын. Яманлыҡты яҡламаҫ, дошман хәтерен һаҡламаҫ, яҡшылыҡты һөйләр ул, яуға саҡырып өндәр ул, дауға саҡырып өндәр ул. Ысынлап та, ил-йорт өсөн хәл иткес мәлдәрҙә беҙ әле лә шағир Сәсәндең һүҙенә мохтажбыҙ. Сәсәндең ни икәнен, кем икәнен тормош әленән-әле күрһәтеп кенә тора. Ҡобайыр, ҡоба һәм йыр тигән һүҙҙәрҙән алынған. Ҡоба ул маҡтау, ололау, данлау мәғәнәһен аңлата. Башҡорт эпостарҙы ҡобайыр тип йөрөтә. Урал батыр эпосы беҙҙең иң күренекле ҡобайырыбыҙ. Халҡыбыҙ борондан батырҙарын, ил азатлығы өсөн яуҙарға сыҡҡан улдарын данлап, ҡобайырҙар ижад иткән. Йәғни бындай ҡобайырҙар героик йөкмәткеле ода, айырым ижади күренеш булған. Тағы ла ҡобайырҙар тәрбиәүи темаға өгөт-нәсихәт менән дә ижад ителгән һәм был төрө лә халыҡ араһында киң таралған. Урал батыр эпосын башҡарыусыларҙың халыҡ-ара бәйгеһендә ҡатнашыусылар үҙҙәре яҙған ҡобайырҙар менән сығыш яһаны. Әйткәндәй, балалар араһында уҙған конкурстарҙа ла үҙҙәре ижад иткән өр-яңы ҡобайырҙар айырым шарт менән билдәләнә.
язған ердарың, біздің есін аманат. Сенің язған ердарың, біздің есін аманат. Ай, Уралым, Уралым, байлығың көп, Уралым, байлығыңа хужалар көп, тек халқыңа yok, Уралым. Асыл аға сүстірет, сет яттардан кеттірет, яланғас қалырмы, Уралым, қарағайдай ғырур халқың, ұнытып байман ирек хақын, баш халырмы, Уралым. Зәмзәм һыуын татыған, алпан-тұлпан атлаған, ирдәрің күп Уралтау. Түлкі кейіп бидәнгән, қырқмыштайдай көдәлгән, қыздарың күп Уралтау. Ай, Уралым, Уралым, қында ятқан құралым, яңғырармы хинде бір сақ, ата-бабам ұраны. Ай, Уралым, Уралым, күрәләтә талауларға, нисек түдеп тұрахың? Ай, Уралым, Уралым, ышанамын, келер бір сақ, қалқыр қабат Уралым, балқыр қабат Уралым, Уралымдың келәсәгін, байманлыққа юраным, изгілікке юраным, иман қайтар халқыма, deyip Құдайымдан ұраным, ай, Уралым, Уралым. Башқұртстан, сеңе әйтем, өз тіліңе өзің құжа бол. Қарттарға шәфқәтлі болайық, достар естер. Изгілікті ұрап өтмейік, өзіміздің башқұрт тілімізден балаларды мәхрүм етмейік. Башқұрт тілі güzel тіл ол, yumuşak қына матур мұңлы тіл. Өз тілімізді өзгертмейік. Матурғына итіп сөйлей біл, тоғырығына итіп сөйлей біл. Тілді білеу, тілді хақлау, тілді данлау достар ил көрке. Балаларын илік Rusça üretken, neyler uylayken hazır halkım Başkurtu. Uyan kişim yoklap yatma, yerimizden mahrum kalmayık. King dalalağına Haybullah, yayrap da yapkan Haybullah, yer hav baylığına Haybullah, kumlep de yapkan Haybullah, appak kılganına Haybullah, dörünüp de yapkan Haybullah, uralar yağında Haybullah, bayıkkandan tapkan Haybullah, Haybullah'ım. Tiregine yaktan Haybullah, dörlügüne zaptan Haybullah, köşlerde yaygan Haybullah, sidemin kütergen Haybullah, bar halkı yangan Haybullah, tüyek nigiz topkan Haybullah, dostluktan atkan Haybullah, yarmanға бай болған Haybullah. İl degenden keme yok, жол башта сәлләдине yok. Тыштан ялтыр кейініп, істі хөсет иман yok. Болғандарда көр алмай, жоқта өдіп бір алмай. Тыныслыққа ұт бүркіп, үді сәңгілдәгін мүгіп.
Урал батыр эпосын ятлауы еңелдән түгел. Уны укып сыгу өчен генә лә күп вакыт һәм тиешле белем, әзерлек кирәк. Эпостың йөкмәткеһе катмарлы, ул тәрән мәгънәле вакыйгаларны һөйләй. Унда сагылган осыр бик борынгы. Шул ук вакытта ердә тормыш барлыкка килү, ак менән кара, яхшылык менән яманлык, яктылык менән караңгылыктың көрәше асык күренә. Бындай хәлдәр дөнья тарихы, фәлсәфәһе нигезендә яткан, Библияла һәм Коръәндә хүрәтләнгән вакыйгаларга аваздаш. Әдәм менән Һаваны йылан Алла тыйган эшкә этәрә. Урал менән шүрләнде лә, шул ук юха йылан йоланы бозырга, турһыктагы канды эсергә кутырта. Ошо гөнаһты эшләгәс, кешеләргә үлем куркынысы янай башлай. Әдәм балаһы үлемһезлеккә хукугын югалта. Ердә бөтенләй икенче, авыр һәм буталсык, көрәш кан куеш менән тулы тормыш башлана. Изге йоланы бозмаган, ата һүзен, ягъни Алла һүзен тоткан Урал батырдың ысын пәйгамбәрләрсә, үз иңенә бөтә авырлыкты алып, үз ирке менән халык өчен курбан булуын һөйләй. Безнең ата-бабаларыбыз, башкорт халкы борындан хак дин юлын, ысын иманды белгән, Аллага якын булган. Урал батыр йөкмәткеһе ошоны исбатлай. Был кубайырды дөньяви әсәрләр менән янәш куеп өйрәнәһе. Дөнья фәлсәфәһе тарихында башкорт халык фәлсәфәһенең дә лайыклы урыны бар. Галимдарыбыз был йәһәттән бердәмрәк һәм күбрәк эшләһен ине. Тарих, тел һәм әдәбият институтында Урал батыр эпосын өйрәнүсе айрым бүлек асырга күптән вакыт. Әмма был үтә лә кәрәкле адым һаман яһалмай. Arkadaşlar, nihayet beygenin en tulkullandığımız meline gelip yettik. Meşhur eposunu Ural Batır'a arналған birinci halkara Sesender beygehinin maksus prizine hem diplomuna layık olan Sesender'de sehvet ürüne sapıralım. Beygenin maksus gülegine layık buldular. Müharrem Selimov. Bilaret Alahı. Amrar Arıdınbayev. Sivay Alahı. Vesile Sadıkova. Ege'li rayonu. Teniye Raşirova. Kaybullah rayonu. Velila Devletşina. Salavat rayonu. Milyamal İdrisova. Baymak rayonu. Münevvere Arslanova. Baymak rayonu. Hüyermike Nugumanova. Baymak rayonu. Svetlana Valiyeva. Nuriman rayonu. Hem Gülnaz Ularşina. Üfük Alahı. Birinci derece diplomuna layık olan dinozorları sapıralım. Baymuhanova Vinera. Üfük Alahı. Gaymullina Asiya. Sivay Alahı.
хөрмәтле сәсәндәр, кадерле кунаклар һәм дә якташлар. Республикабызның ЮНЕСКО эшләре буенча комитетының махсус призы Урал батырды югары кимәлдә үзенчәлекле башкарган өчен Өфе кызы Баймөхәмметова Венерага тапшырабыз. Венера Баймөхәмметова. Диплом, видеофильм, Ислам Эргалендән видеофильмы Урал батыр һәм дә Сакырау. Билдәле булуынса, һуңгы елларда ЮНЕСКО тарафынан күп кенә экспедициялар, саралар һәм дә сәфәрләр оештырыла. Сираттагы сәфәргә сакырабыз Венераны Россия Федерациясының субъектларына, милләттәшләребез яшәгән күрше өлкәләргә Урал батырды пропагандалау өчен, мастер-класслар, дәресләр бирер өчен һәм дә бөтәгезне дә сакырабыз. Венера, бөтә ЮНЕСКО мәктәбе укучылары исеменнән һине кайнар котлайм. Алдагы көндәрдә бергә йөрибез тушынан. Ул укучылар арасында гомумән Башкортстанда беренчеләрдән булып, Урал батыр эпосын 3 төндә ятланы. Уннан инде эяреп, артабан башкалар да башка телдә ятлай башлаганнар. Әлеге вакытта Венера был башкорт халкыбызның рухи куматлыгы 4 телдә башынан алып адагына хәтле яттан сөйләй. Шуны зур бурыс күрәм, шуға һеҙгә еткерәм. Борон заманда, ҡаты һуғыш булғанда, урыҫ, башҡорт, татар, йәһүд әсирлектә ҡалғандар. Милләттәргә айырып, зур соҡорҙар ҡаҙғандар. Һәр соҡорҙа бер милләт, бағауылдар ҡуйғандар. Бына килгәндәй түрә. Килһә, күҙеней күрә. 2 соҡор яғында уратып һаҡсылар тора. 3-нсеһе янында бағауылдар 4-5ләп. 4-нсеһе тирәләй бағауылдар юҡ нишләп. Киткән туҙынып түрә. Йә, яуапты кем бирә? Бағауылдар башлығы күҙен шулай башлаған. Баш өҫтө ғәфү түрәм, хәҙер аңлатып бирәм. Оло соҡор төбөндә бағауылдар уратҡан, әсирлектә татарҙар, тотҡонлоҡта йәһүттәр. Бағауылдар күрмәһә, берәү өҫкә үрләһә, астағылар кем уҙарҙан, яурын ҡуя, астан этә, сығаралар бергәләп. Сыҡҡаны астағын тартып ала берәмләп. Бына шундай берҙәмдәр, тейеп һөйләгән башлыҡ. Түрә ҡуйған баш сайҡап, елкәһен ҡуйған ҡашып. Дауам иткән тей башлыҡ. Бына бында урыҫтар. Бағауылда күп түгел. Берәү сыҡһа астағын, тартып алмай көс түгел. Үҙ йәнен күреп яҡын, ҡарай тик ҡасыу яғын. Шуға 4-5 бағауыл тей, ҡасырмаҫтан була ул, бер әмәлен таба ул. Түрә тамаҡ ҡырған тей, мыйыҡтарын борған тей. Бұлары не өсөн бағауылһыҙ торған тей. Башлыҡ һүҙен алған тей. Бында түрәм башҡорттар. Яуҙарҙа хас арыҫлан. Һеләүһендәй йылғырҙар, берһе 5-те йығырҙай. Яңғыҙ айыу һуғырҙай. Бына шундай батырҙар. Ята хәҙер бахырҙай. Әсере һуң нимәлә? Түрә һорау ҡуйған тей. Әтнәкәле был эштә ҙур бер серҙе тойған тей.
Бындай батыр халайык, қазір хөрмәткә лайык. Батырды бахыр иткән, йөрәген уттай өткән, көнсөллек тигән дошман, эсенә инеп босҡан. Соҡорҙан сығыр өсөн, берәйһе һалһа көсөн, башҡалары балаҡтан тартып төшөрә аҫҡа. Бер-беренә ҡарауыл тей, кәрәк түгел бағауыл тей. Ҡасыу ҡайҙа уларға, ирек тә юҡ буларға. Тип башлыҡтың әйткәне, йөрәгемде өткәне, шулдыр йәнде ҡыйғаны. Эй, халҡым, тип уйланым. Олатайым ҡиссаһы, бөгөнгө көн ҡаҙығы. Көнсөллөк күҙ томалап, ҡыла хилаф яҙығын. Илебеҙҙе, телебеҙҙе, үҙебеҙҙе һаҡлайыҡ. Үҙебеҙҙе, телебеҙҙе, илебеҙҙе һаҡлайыҡ. Һаҡлайыҡ, һаҡлайыҡ. Афарин, Динара ханым, афарин. Рәхмәт. Сәсәндәр бәйгеһенең гран-прийы Әбйәлил районы сәсәнияһы Хәнифә Әбүбәкирова тапшырыла. Көслө ҡул сабыуҙарҙы йәлләмәйек. Беҙҙе Баймаҡ ҡала һәм район администрацияһы менән ошо өлкән ҙур еңеүебеҙ менән ҡотлайбыҙ. Беҙҙең бәләкәй генә бүләк һеҙгә алдағы эштәрегеҙҙә, алдағы ижадығыҙҙа итәргес көс булып торор тип уйлайбыҙ һәм беҙҙән бер йылҡы атаһының кустаһынан ҡаҙар. Ошо табынға йыйылышҡа килер өсөн байрамға ул миңә 4 тапҡыр Һәйетҡолға 5 километр араны йыйып барды. Сөнки беҙҙең Һәйетҡол ауылында телефон юҡ. Бына рәхмәт, хәҙер һин мине саҡыралар икән, атың менән һыбай барыр әйтәм. Гран-при ул еңел генә, бер генә шиғыр һөйләп яуланмай. Бала саҡтан алып килә ул. Бына мин 11-нсе класты Темәс интернат мәктәбенең Баймаҡ районы иң беренсе сығарылышында сыҡтым. Баймаҡтар мине былай итеп ҙурлағас, үҙҙәрен ҡыҙҙары тип һанағас, мин уларға ҙур рәхмәт әйтәм. Шунан һуң 60, уны әйтмәй булдыра алмайым. 62-нсе йылда мин ауырып киттем. Беҙҙең кластар китте Өфөгә, институтҡа инделәр. Уларға интернаттан сыҡҡандарға ней булманы, конкурс булманы. Ә мин ауырыным һәм ҡайттым. Мин шул йылы клубҡа эшкә индем, һәм беҙҙе Мәйгәште тигән ауылға звено менән йәйгеһен бесәнгә ебәрҙеләр. Беҙҙең бында Темәстә тегеп алған йәшел генә салбарҙарыбыҙ бар ине, үҙебеҙ теккән. Шунан һалам эшләпәм бар ине. Шуның менән мин унда күбәт арттырҙым. Сөнки бәләкәй саҡта ла беҙҙең күп бейә була торған. Мин атайымдың иң бәләкәй ҡыҙы булғас, Кинйә, Иркә, мин һәр ваҡыт һыбай мин нигә һуғарырға бара торғайным. Бына әле ат тотманым, ир тотманым. Шунан һуң әле мин малды бөтөрөп быйыл ошо сәсәнлек юлына ныҡлап тотонайым тип йөрһәм, миңә тағы ла ат бирәләр.
Demestен biz ye uyurunuk, әбиелілге, каникулдарда. Даже мына bir иптәшем қар үстінен тәгәрәйіні, білгейіні ол бізден. Қар үстінен тәгәрәген үйлей, атлауға ол уже Билал менен қырдасара шундай алып, онда бірдей ат та үйрімей, машинала үйрімей. Шунда қар үстінен ол тәгәрәй, арығанлықтан. Біз шундай хәлдә йөріп, 11-нче класста эзләп ошо Баймакка килеп бүттүк, Аллага шүкүр. Уның нейин күрдүк инде. Файдаһын күрдүк. Мына мен хәзер дә, әгәр дә ошо бүтүнләй малды бүтүрүп атты гына тотам, Алла берһә Баймакка кел, һәбай килеп йөрү. Ҡоҙғон сығып алғараҡ былай тиеп әйтте ди. Мин үлемде табылған һистә ҡурҡып тормайым. Уны табып бирергә һис ваҡыт мин күнмәйем. Ҡарт булғанда был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тағы өҫтәп шуны әйтәм. Әсәнән тыуған бер кем дә был донъяла үлмәһә. Yer uttары, ağaçlar yulağa boyunma. Kölgü qurau düşkəndə his yeşillik bitmə. Onda birgə ne fayda? Qaz üyrəgi aqbaşı şıbır-şıbır qoyunub, hıv üstünü qaplaha. Yerdəgi hövtün sıha, şu saqta biz nişlər biz. Qoydan utda alır biz, hövda nisi kesir biz. Başım halıp, yav asıp, kupsağında topınıp, aslık, darlık gürhəmdə, kupzarıqıp yürhəmdə, min qan ismey, it yeymey, uləkənin kudmayın, üstünde bir sıkmay, bu dünyala turalmam. Ölümde tabıp birirge, min hüdemde giremem. Hayıtkan. Ölümden korkırgen buha, kurtulurga yumutlar. Tür yerge uylaha, ildi gidip yoy edler. Cigen bular. Құдғын айтқан әйткенін, юл барыста, қотланда, бүрі-бүрі қосланда, бары ертқыз хуп көрген. Құралайы, бұланы, қығыл сикеп, құяны, ояғына махайып, бір ауыз хүд әйтмәген. Кәкуқтағы, ұям yok. Balam digen koyğum yok. Bala bağrım digenler, bala üstün yanğanlar. Ne ettiler hemine şu deyip ortağa halgan din. Türlü hüylep, türlü uylap, his birlikке gelmeysin. Qırqa bir hüd eytmeysin. Tar kalışta halgan din. Qort mınan hun hifkengen. Yanğın ауға сығырға қортқыр сырықта шикленген. Бірде бір күн дүртеулеп, бұлар ауға кеткенде. Көп ерлерді өткенде, көп ен алып, шатланып, бұлар аудан қайтқанде. Аулап алған құштардың, бейлеп алған ендердің. Орағында бір ақ құш, аяғыны бейлегес, башын қырқып ташлаған, сағыны қойрағас, қонлы ешін түккенде, өз зарыны әйткенде. Ел көрерге сықтым мен, ер қошынан түгілмін, ешей тұрған елім бар, İlhed yetim tugilmen, yerde hiç kim tevmaktan, bir ayak bakmaktan, kuş
Құш болырға ярылап, біреуін тең көрмәгіз. Көкке ашып ярылып, айды қояшты көзләп, Үдіне яры хайлаған, икенде арбаған. Бар құштарға баш болған, самырау тиген атам бар. Икі балаһы болған, балаһыла үделе, исауырау көрмәген. Үдәрілі балаһы, исбіреуі өлмәген. Шундай данлы атам бар, әлілі батша атайым, ебәргіден мені, иліме мен қайтайым. Мені бөліп ашап та, сейнеп мені йотып та, бар бір аш болмамын, ош болып мен хүңмәмін. Ен шишменен ху алып, әсем тәнем йодырған, барғыдға білделі, өз нұрына хуғарған, құяш деген әсем бар. Ебәргіден мені, отам бар бір табыру, келіп яулап алыру, самрау деген батшаның, Хумай деген қыдымын. Олтын сәсім тарқахам, илде нұрға күмәмін, күндіз ерге нұр хибәм, кесін айға нұр берем. Ебәргіден мені, иліме мен қойтайым, ен шишменің хөвілін, хідге өйтіп кетейім. Теген хүдді ешіткәз, ен бірді қартынан ен бүге қарсы, ұлдарына кәне жеткендерді. Шүлген хаман құштық ошау яғында, Урал бұны құтқару яғында болып талаш кеткенді. Урал құшты тартып алғанда, сеткерек алып барып қойған. Хәдір тамақланам да, отай әсейіңі алып барып ташлайым. Тип тамақланға отырған кен, құш хау қанатынан үз қауырында алып, яралы қанатындағы қанға бояп ерге ташлаған екен. Үз аққыш келіп кетеріп алғанда кеткендер. Ен бірді қарттар, ен шишменің ұрынын құрай алмай қалғанға өкінгендер. Ұлдарына, құштар қарабысқан яққа қарап, көз елмайса барырға, ен шишменің ұрынын табырға. Әгерде юлда өлім осыраға, башын қырқып алып қайтарға құшып, екі ұлын екі орсланға міндіріп, олатып қалған ти. Aferin Halife'ye, bilim havluları. Урал батыр эпосын башкаруучулардын халыкара бәйгеһе тәүгә үткәрелә. Әмма эшләй торган эштәр күп. Халыкара кимәлдә бәйгеләр үткәрү тиешле әзерлек менән төпле һәм ысын барлыкка туры килерлек булган ине. Олы өмиттер менән Урал батыр рухына эйәргән яшьтәребез булганда, сәсәнлек традицияларын онытмаган өлкәннәребез исән сакта, Урал батыр эпосын һәм башка милли кумарткаларыбызды хаклай, ятлай, йөренә җиткереп башкара алабыз. Мәшһүр эпосты һөйләп калдырган Габит Сәсән менән Хәмит Сәсәндең истәлегенә хәтер кисәләре, Кубайыр бәйгеләре алда тора. Халык сәсәне Мөхәммәтша Буранкуловтың тууына 115 ел тулуыды Башкортстан халкы Урал батыр эпосын 4 телдә ятка һөйләгән яшь сәсәндәр менән каршы ала. Урал батыр үз халкына иң хәлиткеч мәлдәрдә ярдәмгә килә. Бүген дә ул безгә юл күрсәтә. Бердәмлеккә, уяулыкка, аң белемгә әйдәй.